Pilluarit. Qujan. Qujan. Pilluartuunnguaq. Qujan. Itsiuinnarpoq. Aa. Tassa maanngaanniit aallaratta Naarmalersuivimmi siullermik ingerlavugut. Taava Naarmalersuiviup siullermik ingerlanitsinni uagut tununni anguneqangajattaraluarpunga. Taava kisianni siuaqqilaartaaginnaavillunga. Taava Naarmalersuivimmi siullermi aamma tulliani sanguleraluarlunga kisianni ajunngitsumik ingerlagatta Naarmalersuiviup aappaani maanga aamma siulliuinnarlunga apuuppunga. Tassa aapparalu marluulluta qimussertarpunga massakkut. Tassa ilagiuaannaavittarpara tamatigut qaqutigut ilagillituanngikkaangama. Taava aamma sungiusaaleraangat aamma ikiortarpara. Uanga qimmeqarneq assorujuk pingaartippara paarrilluarnissaalu. Kaatsinik naversaartarnissaa tamakku soorlu eqqarsaatigalugu ukioq kaajallallugu paarilluarniartuaannarpunga. Aallaqqagaangallu taava aamma ikiortarlugu nerisillugu qimmit. Uanga isumaqarpunga snescootereqarneq aamma iluartuusoq. Qimmit ukua iluamik aallutilaarniaraanni aamma snescooterinik uagut aalisaratta aapparalu marluulluta qassusersaarluta. Taava ullut tamangajaviisa aalisariartarluta taakku amuariartartarluta taava saniatigut qimussillattaasarluta. Siorna tassa ukiut arfinillissaat taamani ingerlavunga. Nuannerpoq, aatsaat pingajussaanik inersimalerama arnanik sukkaniuteqataagama. Taava siullerpaamik toojunikuullunga aappassaani aamma massakkut itsioqqillunga. Taava nuannertorujuuvoq aamma kissaatiginarpoq ingerlaannarnissaa arnat sukkaniuttarnerat. Katta maanga ingerlaqqaariarluni tammaraqqima. Ida. Pilluarit. Angallussimanermut aputaannaavutit. Avannaanut ajoraluarput. Uuma ilakkaluunniit takuuk. Uanga qimmeqarnera pingaartittorujussuuara, taakkua kisianni sikuneraniit inuussutissarsiutigisarakkit. Uanga qimmikka ikaliartortorusaaginnarpakka ukiumi ukiumut, massakkut qimmeqarpugut 22. Taava nutaartitorujussuullunga aamma massakkut. Massakkut ataasiinnaq atorpara, marluinnaq atorpakka nutaatikka. Ikittorujuuvoq massakkut qimmeqarpunga, ukiumi ukiumut amerliartorput. Sikusarnera aamma sioriartoqqilaalerpoq kingumut. Maani Uummannap sulluani. Ukiumi kingullermi massakkut siusinnerulaartumik sikuvoq. Illit qanoq qimmit atortigisarpigit? Tassa. Meeraanerninngaanniit. Inuusuttuaraaninni, tassa inuusuttuaraanngorninni qimmeqalernikuuvunga maannamut pingajusakkannik. Pingajusarpakka, taakkuinnaat kisianni inuussutissarsiutigakkit. Aamma nakutinngeqqissaartorujussuusarpakka qimmit. Aallarteqqaaratta nuann' taava maleruutiinnaavikkama taava sanngutsittunik amuarfimmut malinnaagatta ilaquttooraluaratta tassani ilaqussilluta. Taava aaqqikkamikku ingerlaqqilluta. Taava aqqutaa nuannersorivoq eqqissiivilluta. Taava aatsaat qimusseqataagama arnanut nuanneq. Perusisunga. Nukarlequtit marluk, pingasunik ukiulik normu to-nngormat perusariaqarakku qimmissarsiorlugu perusisunga. Nuanneq. Aallaqqaammut merserilaaraluarakku ajunngilaq kisianni. Nuanneq. Nuannersorujuuvoq taava uanga aatsaat tassa aallarteqqilerpugut qimmersaaqqinniarluta. Erinitsuppunga assarut. Tullissaanut aamma siusinaarlunga immaqa qimmissarsioreerlunga. Tassa ilakka qimallugit Ilulissami qaqeqqaarlugu tikikkama marlunnik aappalaartuleriullugit ilakka tammaallugu sunaaffa angerlareersimasoq. Kiseerama uninngarujoorama taakku. Taavunga normulersuiffiup siullermik ornippaanga snescooteri aallartitsiniaagaluarama. Uniillutik. Asuki immaqa 6 missaani. Ai. Qimat 85 ilaasortaminut sukkanniutitsisarput. Qulilisaanik taalluni qulinik qimmilerlutik sukkanniuffigisarpaat. Qimussertartut tammattaaliorniarlugit peqatigiiffik taanna ingerlatilernikuuarput. Sukkanniuttarneq aamma avannaamiullu nuanneqaaq. Ingerlanneqarpoq snescooterit takkukkiartuinnarmata. Soorlu aalisaatitut. Aamma suli piniutitut aalisaatitullu atorneqarpoq. Massakkut qimussertartut Malunnarami ikilinerat soqutiginnittut aamma kisianni maani suli ikippallaanngillat. Tassa taamatut qimussertarneq suli inuuniutaallunilu piniutaavoq. Soorlu ima tammarnissaa ilimananngilaq qanittukkut. Uummannap sulluani, Uummannamilu qimussertartut suli ikapput. Ii, poorskiuniartoq, massakkut poorskilertoq, Niaqornani qimusserpugut. Niaqornani uterlugulu maanga. Tassa ukiut manna qimusserneq sivisoornerpaaq. Anaanaga 80-iliinialermat ornikkatsigu. Qimusserneq pinngortitami ingerlaffigalugu, misigisaq pinngortitamiilluni nipiliortoqanngitsoq qimmit kisiisa ingerlaffigalugit, misiginartarpoq. Misigissuserluunniit oqaluttuarineqarsinnaagunanngilaq qimussertartortoqaalluni. Pissanganarpoq. Pissanganarluni qilanaarnarpoq aamma sakkortulaaraluarluni, siulersuisoqatit ataqatigiikkaanni oqitsuaraannguamik ingerlanneqartarpoq. Aappalaartulerfik sissami ilingattaannarniarpoq. Immaqa apulu. Taanna qauqarpoq. Immaqa apulu. When did you start? At 12? Okay. Pilluarit. Pilluarit. Piareersaatit aallartereerpisigit? Tassa piareersaarnerput aallartereerpoq. Aappaanunngornissaa utaqqinagu ukioq una aallartinnera ilutigalugu katersuiniarnerput ingerlatilerparput. Piareersaatigullu imaat. Tassa ataavartumik ingerlatissuugut aappaanut avannaata qimussersuaqarnissaanut. Pilluarit. Toqqammi. Pilluarit. Toqqammi. Immaqa aappaam kittaalu toqqaliinnarsimasoq. Immaqa Uummannamiut aappaam kisima tamu. Hello. Taava Avannaata Qimussersuani anngunniutitsineq peqatigiiffiit assigiinngitsut ingerlattarpaat soorlu ukioq manna Avannaata Qimussersuartussinnut aaqqissuisuuvoq qimussuarmi 80 tunngavigalugu ukiut 30-nngornissaat tigummivarput taanna. Taava massakkut aamma qimusseq sukkanniutitsisarpugut atuanngitsut, arnat, angutit, taava tullinnguutissapput meeqqat atualereersimasuninngaanniit qummut taavalu kingulliussapput aluppaat. Qulilisai sukkanniunnaani nummer 1-iuvoq Jens Ole Jensen, nummer 2 Henrik Kvist, nummer 3 Hans Kronborg, 4 Apollo Zeeb, 5 Marius Løvstrøm, 6 Thomas Zeeb, 7 Nuka Nielsen, 8 Evert Jensen, 9 Frederik Petersen, 10 Joas Corneliussen, 11 Arne Nielsen, 12 Minik Mørch, 13 Arne Lars Kruse. Sukkanniunnerup ingerlanerata naammassineq ajorinngilara. Aappaagumut sukkanniuteqarnissaanut sillimaffissavut. Tikikkiartornerani ikiortissaaleqineq taavalu aallarnerani ikiortissaaleqinerit amigaatigilaarpagut.